Sudah kita gurah 1 jam lebih, hampir 2 jam, hampir 1 jam tadi. Lah sekarang sudah saya betulin punggung juga tadi, leher. Oke, narik napas gimana ini? Udah enak ya? Enak ya? Di sini dulu sudah tidak berat, di tenggorokan. Ya toh? Batuk 1,5 bulan. Allahu Akbar. Mudah-mudahan sembuh Pak Peng. Mudah-mudahan sembuh, mudah-mudahan sehat, mudah-mudahan enak. Dibekam dikit tadi di belakang, enak enteng ini kayak. Ya kan? Tapi ada melepuh sedikit tadi. Rawa pola. Yang penting Pak Peng penak ya. Begitu Pak Peng. Mudah-mudahan besok sudah tidak batuk lagi Pak Peng. Ya, saya sudah 12 kali melakukan itu Pak Peng. Alhamdulillah kita hari ini kita tidak pernah pilek, tidak pernah batuk. Mudah-mudahan Pak Peng tadi digurah, mudah-mudahan sehat, enak insya Allah. Ini udah plong nih, rasanya udah enak nih. Ya Allah, mudah-mudahan enak. Subhanallah.